Bueno, gente, ultimísima hora, hace pocos minutos se acaba de dar pues un extra, que no puede ser el último tal vez, toque de gracia negativo para la temporada del Milan, no solo el Milan nuestro, sino el Milan en general, el Milan como institución, y es el descenso de el Milan futuro en su primer año de existencia de la Serie C a la Serie D. Acaban de perder 2-0 con el Spal en la pues ida y vuelta de los playoffs del descenso, donde habían ganado en la ida 1-0 y claramente pues bueno, dos son más que uno, por eso el Spal se mantiene en la Serie C y el Milan va a la Serie D, el Milan futuro. Y bueno, obviamente es un palazo, es un palo muy gordo para todo lo que es el proyecto Milan, para lo que era este proyecto en específico como el Milan futuro. Y bueno, tengo que decir que mis primeras impresiones es una felicidad gigante, gente. O sea, y esto es algo triste, pero no puedo evitar sentirme contento por un aspecto que ahora lo voy a explicar. Porque es triste porque me han obligado esta directiva, esta gente, a tifar en contra de mi equipo para que la cosa se solucione. Porque no veo un futuro con sentido con esta ideología de gestión de club. Y por eso creo que la mejor forma de que esto cambie es que fracasen esas ideologías, o esas ideas, o esos modos operandis. Y por eso para mí el fracaso es una victoria porque hace que un cambio sea posible. Y bueno, ya hemos visto todo lo que ha pasado con el Milan principal, que ha sido un total desastre. Y bueno, digamos que ya esto es no la cereza del pastel, porque no se puede completar, ya que el Milan aún está jugando la Europa League, o la Conference, o la Champions. Veremos en la Serie A. Aún no es oficial que no estamos adentro de algo. Pero esto sí que ya es oficial, con las otras cosas que ya han pasado este año. Y pues realmente creo que esto es un desastre total, gente. O sea, es un desastre gigante. Sobre todo, o sea, literalmente en el primer año te baja el descenso. Cambiaste de entrenador, fichaste a un montón de gente de esas divisiones en enero a la desesperada y al final pues te acabas justamente siendo descendido. La verdad que qué desastre, gente, qué desastre. O sea, creo que la verdad, no sé, no hay ni palabras de cómo comentar este desastre que es esta gente. Cómo han infravalorado el proyecto. Sobre todo también, o sea, esto me gusta y me alegra porque la gente soberbia que no tiene ni idea de lo que hace, me parece que lo mejor que le puede pasar es llevarse el palazo en la cara para que espabilen. Porque literalmente esta gente creó un equipo de la nada y metieron a gente que no tenía nada que ver ni experiencia y obviamente te pasaron por encima los que ya saben en qué se están metiendo o en qué están metidos. Y pues bueno, evidentemente como fue la soberbia en el Milan principal, este año también fue lo mismo en el Milan futuro. Sí que podría decir que es más grave esto que no ir a Champions y que todos los que nos pasó una temporada. Yo diría que sí, porque un descenso es un descenso y la verdad es duro, es muy duro. Creo que hay claros responsables, los que, pues, podemos decir como Kirovsky, que lo fueron a buscar cuando no tenía la experiencia ni las competencias probablemente adecuadas, los entrenadores, Bonera al comienzo, claramente, pues bueno, estaba porque Abate tuvo sus problemas personales con Ibrahimovic por el tema de su hijo, luego también pues el cambio de entrenador, Otto, jugadores que no dieron la talla, o Lodorillo y por ejemplo, Baloturé, que estaban, no estaban, luego jugadores que pasaban de un equipo a otro, como Camarda y Liberali, que jugaban allá, acá, no sé qué, después los fichajes de enero. Bueno, gente, un desastre total. Esto, pues bueno, me deja contento porque, bueno, como ya he dicho, gente, o sea, creo que lo mejor es que esta gente se diga, o sea, es que lo bueno es que, o sea, con la Copa Italia o a lo mejor la permanencia del Milan futuro, eh, el aire fuese sido un poco más de tranquilidad porque, bueno, tienes algo de argumentos para decir que no fue tan malo todo. El tema es que ahora, gente, o sea, ¿qué pueden decir? O sea, ¿qué pueden decir si al final el Milan tampoco va ni a Europa League? O sea, ¿qué pueden decir? Por lo cual creo que cuando se sienten en la reunión de plantear la temporada que viene,
en todos los Milans. ¿Qué van a decir? O sea, ¿qué argumento pueden decir para continuar con las ideas, con los nombres, con las personas, con la idiosincrasia que han tenido hasta ahora? Si ha sido todo un desastre por todos lados. Por lo cual realmente que esto me deja tranquilo, en el sentido de que creo que esto va a ayudar a que nos podamos levantar. Entiendo que hay gente que pueda escuchar esto de mí y crea que no soy milanista o que no quiero al club, pero justamente por lo tanto que lo quiero, creo que lo mejor que puede pasar es que pase esto, para que se cambie la mentalidad y no vivir en una mediocridad, y más que en una mediocridad, en un modo de gestionar el club que no es el correcto. Y bueno, no lo digo yo, no lo dices tú, no lo dice más nadie, que lo más indiscutido que son los resultados, que son las evidencias que nos ha dado esta temporada. Y aún se puede agravar, veremos qué pasará con el Milan en los últimos 2 partidos, en cuál posición quedamos. Pero bueno, evidentemente ya el desastre es gigante. Sí que me da pena obviamente por el Milan futuro, porque al final sería mejor obviamente tener al Milan en lo más alto posible para poder generar jugadores para el Milan principal. Pero bueno, creo que a veces cuando te equivocas, cuando haces mal las cosas, te mereces que te vaya mal, y aún más si eres soberbio y no tienes ni idea de lo que estás haciendo. Y pues bueno, por suerte, a día de hoy lo que más me hace orgullo es que mucha gente la está comenzando a ver como yo, y como muchos más que tenemos rato pensándolo así, que hay que estar en contra de esta gente. Y esto es un poder, una energía extra a lo que será pues toda la presión que hay que exigirle y meterle a la directiva este próximo verano. Realmente que, o sea, es que lo mejor es que no haya ni un argumento para que se puedan defender. Y más bien que haya más leña al fuego, para que el fuego sea tan grande que tenga un efecto. Y que sobre todo la gente que es más blandita, que no espabila y que son muy ovejas de rebaño, que se espabilen también, porque también hay mucha cantidad de esa gente en el milanismo, y que estemos todos remando en la dirección correcta, y es en contra de esa directiva y en contra de todo lo que han hecho. Porque realmente alguien puede hablar de proyectos, alguien puede hablar de que acaban de llegar, o sea, pero es que no hay excusas, gente, no hay excusas, porque el tema es que si tú te equivocas, pero eres autocrítico y lo has intentado hacer las cosas bien, es una cosa. El tema es que esta gente ha intentado jugar al fútbol americano en el fútbol normal o algo por el estilo. O sea, han intentado hacer algo que no es lo que es. Y por eso, pues los resultados lo han demostrado claramente. Y creo que más aún en una liga como la de Italia, que es una liga tan mañosa, tan particular, es un país muy, muy suyo, muy de cultura futbolística en muchos aspectos, en el campo, fuera del campo, en las oficinas. Son tantas cosas que creo que el que llega aquí y no tiene ni idea, pues evidentemente le va a ir mal. Porque esto es un lugar donde realmente, para el que no entiende, entenderlo es lo importante. Y lo más importante, creo yo. Así que bueno, veremos qué pasa a la gente. Quiero ver sus opiniones. Realmente que es un desastre total. Y que bueno, ganas de ver. O sea, yo tengo ganas de ver es que cuando se pongan a dar una conferencia de prensa, también creo que faltan 2 remates de tirar bombazos en contra. Uno es que no lleguemos a nada de Europa, que puede ser si mañana perdemos. Y las palabras de Conceição. Que yo creo que Conceição, gente, lo banques o no, el día que se acabe su contrato, va a tirar una cantidad de bombazos y va a blanquear un montón de cosas que han pasado dentro del Milan y seguramente que serán súper polémicas, y ya todo será, pues bueno, un mix de cosas para, pues, ejercer esta presión sobre la directiva y sobre para que hayan cambios. Y bueno, esperemos que no haya otro bombazo, que sea la salida de un jugador grande como Reinders, pero esperemos que no lleguemos a un punto de realmente perder gente que nos sirve en este Milan. Y bueno, gente, veremos qué pasará. Los leo en los comentarios, quiero tener sus opiniones. Y bueno, una pena, gente, y más que una pena, una vergüenza.